Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑхпа куҫа-куҫӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Муркаш тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗ. Ял ҫыннисене федераци ҫулӗ ҫинче каҫӑ ҫукки, ҫул-йӗр пахалӑхӗ, садиксем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Професси суйлама пулӑшаҫҫӗ. Шкул ачисем тӗп хулари предприятисене экскурсие ҫӳреҫҫӗ. Спортпа сывлӑх кунӗ. Ҫак шӑматкун республикӑри хуласенчи, ялсенчи спорт керменӗсене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Джамбулат Хатуов пулчӗ. Вӑл тӗрлӗ хуҫалӑхсене ҫитсе вырӑнти лару-тӑрупа паллашрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ял тӑрӑхӗсен пуласлӑхне республикӑри ял хуҫалӑхӗн аталану ҫул-йӗрне тишкерчӗ. Республикӑри агропромышленноҫ тытӑмӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ял хуҫалӑх организацийӗсенче тавар калӑпӑшӗн индексӗ 120 процента ҫитнӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Республикӑра хӑмла ҫитӗнтерессипе те тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Чи пахи, симӗс ылтӑна ӳстерме ҫителӗклӗ условисем пурри, ӑна туса илес меслетсене упраса хӑварни, терӗ Раҫҫейри ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ. Халӗ вара хӑмла отрасльне чӗртсе тӑратма ятарлӑ программа хатӗрлемелле. Кунта вара патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерессине те пӑхса хӑвармалла, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Джамбулат Хатуов Раҫҫей хӑмлин пуласлӑхӗ шӑпах Чӑваш Республикинче симӗс ылтӑна епле ӳстернинчен килнине палӑртрӗ. Чӑваш Ен хӑмла ҫитӗнтермелли технологие тата унӑн хаклӑ йышши коллекцие сыхласа хӑварнӑ чи ӑнӑҫлӑ регионсенчен пӗри. Ҫитес вунӑ ҫулта ҫак ӳсен-тӑрана сирӗн республикӑра лартса ӳстерӗпӗр. Ҫапла каларӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Джамбулат Хатуов пирӗн тӑрӑхри агропромышленноҫ предприятисен ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ май. Ҫӗрпе ӗҫлекенсемшӗн паян чи лайӑх тапхӑр. Ҫанталӑк лайӑх, уй-хиртен тырра пӑхса илме питӗ меллӗ. Сӗтпе аш-какай продукцине хамӑр хуҫалӑхсенченех туса илеҫҫӗ. Чи пахи вара ял хуҫалӑх таварӗн хакӗ кирлӗ пек шайра пулни. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑра вырма ӗҫӗсем тухӑҫлӑ пулса пынине, пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан тыр-пула ытларах пусса кӗртнине каларӗ. Агропромышленноҫра ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртекенсене пур енчен пулӑшма хатӗр. Влаҫра ӗҫлекенсен тӗп тӗллевӗ хамӑр тӑрӑхра ял хуҫалӑх пайӗнчи ҫитӗнӗве ҫирӗп тытса пырса аталантарасси. Канашлӑва пухӑннисем вӗсем Чӑваш Ен Правительство членӗсем, федерацин тӗрлӗ службисен ертӳҫисем, республикӑри ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен предприяти директорӗсем пирӗн регионта ял хуҫалӑх пайне аталантарассине тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейре ҫак тытӑма ӳстересси халӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Джамбулат Хатуов каласа ҫирӗплетрӗ. Пирӗн республика ял хуҫалӑх енӗпе ҫине тӑрса ӗҫленишӗн ертӳҫӗсем проектсене пурнӑҫа кӗртме май панишӗн ырларӗ. Патшалӑх паракан пулӑшусем пирки тӗплӗн каласа кӑтартрӗ. Сӗт-ҫу производствине аталантарас ӗҫе тимлӗх уйӑрмаллине пӗлтерчӗ. Канашлура ҫавӑн пекех хӑмла ӗрчетес ыйтӑва тӗплӗн пӑхса тухрӗ Джамбулат Хатуов. Пирӗн тӑрӑхра ҫак енӗпе ӗҫлекенсене ырларӗ вӑл. Залра пухӑннисен хушшинче Етӗрне районӗнчи Ленинская искра колхоз ертӳҫи Валерий Герасимов хӑйсен тӑрӑхӗнче хӑмла ӳстернине, вӑл 22 гектар пулнине каларӗ. Джамбулат Хатуов хуҫалӑх ертӳҫине проект ҫырса Мускава пыма, хӑмла ӗрчетеслӗхне аталантарма субсиди уйӑрса пама шантарчӗ. Раҫҫейре сирнӗ регион хӑмла ӳстерессипе малта пыраканни пуласса иккӗленместӗп, терӗ вӑл. Канашлура ҫавӑн пекех республикӑра ҫӗрулмине туса илес ӗҫе аталантарма ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗнчӗҫ. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси, акса ҫитӗнтермелли вӑрлӑх хатӗрлесси те сӳтсе явнӑ ыйтусен шутне кӗчӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑра тупӑшлӑ ӗҫлекен хуҫалӑхсем 87 процента, ял хуҫалӑх таварне тирпейлес ыйту 109 процента ҫитнине каларӗ. Мускаври делегаципе пӗрле килнӗ хими, ӳсен-тӑран тата механизаци енӗпе ӗҫлекен департамент директорӗ Петр Чекмарев Чӑваш Ен Атӑлҫи федераци округӗнче ял хуҫалӑх енӗпе малтисен йышӗнче пулнине, кунта тыр-пул тухӑҫӗ ӳснине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 393 пин гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 25 центнерпа танлашать. Вӑрнар районӗнче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах, 30 центнер. Елчӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ районӗсенче мӗнпур лаптӑкӑн 70 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулмине пуҫтарас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 55 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 234 центнер. Пахча ҫимӗҫе 131 гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсенче кӗрхисене 690 гектар ҫинче лартнӑ. Пӗтӗмпе ҫурла уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗ тӗлне 99 пин тонна утӑ, 218 пин тонна сенаж хатӗрленӗ. Федераци ҫулӗ ҫинче каҫӑ кирлӗ, хӑш-пӗр ялта вара садикпе асфальт ҫулӗ ҫук. Ҫак ыйтусене Михаил Игнатьев Муркаш районӗн пуҫлӑхӗсемпе тата ял ҫыннисемпе сӳтсе яврӗ. Малтанах Михаил Игнатьев Калайкасси ялӗнчи шкул вӗренӳ ҫулне мӗнлерех хатӗрленипе паллашрӗ. Юлашки ҫулта юсав ӗҫӗсене тума шкула 3 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Классемпе коридорсенче шалти юсав тунӑ, спортзалне ҫӗнетнӗ тата шалти туалетсене юсанӑ. Шкула 19 ялтан 160 ытла ача килсе ҫӳрет. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнче парта хушшине пӗрремӗш хут 14 шӑпӑрлан ларӗ. Спортзал ремонт тумашкӑн пире федераллӑ бюджетран 888 пин тенкӗ укҫа уйӑрса пачӗҫ. Туалетсем ремонт тумашкӑн вара миллион та 108 пин те 900 тенкӗ таранах. Ҫавӑнпа та эпир канализаци те юсама пултартӑмӑр. Темиҫе ҫул хушши ӗмӗтленнӗ пурнӑҫа пурнӑҫларӑмӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ косметика ремончӗ те туса ирттертӗмӗр. Телее, вот хамӑр укҫапах кашни этажа сӑрласа тухма пултартӑмӑр. Кунта пурӑнакансем Рыккакасси ялӗ ҫумӗнче иртекен федераци ҫулӗ ҫинче каҫӑ ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Калайкассинче вара асфальт сарнӑ ҫулсем ҫук. Хӗллехи вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу машинисене кӗме йывӑр. Раҫҫей конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫи чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ Александр Степанов тӑван чӗлхе учителӗсем валли ятарлӑ грантсем тума май пуррипе кӑсӑкланчӗ. Хатӗрлӗр предложенисене. Эп хатӗр Украҫҫие кӗртсе чӑваш халӑх чӗлхине пирӗн упрамалла, вӑл пирӗн пуянлӑх. Санарах та вот республика шайӗнче стан мӗнле чемпионсем пулаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшне вара ача сачӗ ҫукки пӑшӑрхантарать. Калайкассинче шкул ҫулне ҫитмен 35 ача ӳсет. Садике лекме сакӑр ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Катькаса каймалла. Ҫитес ҫул шкулта пӗчӗк ачасем валли ятарлӑ ушкӑн йӗркелес ыйтӑва хускатрӗҫ. Ачасем килте лараҫҫӗ, ман виҫӗ ача, иккӗшӗ, пӗри халь шкула кайма ҫывхарать, халь те вӑл саспаллисене вӗренеймест. Шкул садике, садике пулсассӑн хальччен вӗренетчӗ пуль. Икӗ ҫул чупрӑмӑр, пире выделить тума ҫук укҫа. Муркаш районӗнчи промышленноҫ аталанӑвне Михаил Игнатьев муниципалитет ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Производство индексӗ кӑҫал пӗлтӗрхинчен 6% ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ районта ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне ытларах туса кӑларма, ӑратлӑ тата сӗт паракан выльӑха йышлӑрах ӗрчетме сӗнчӗ. Сӑмах май каласан, ҫак тӗллевсене Чӑваш Ене килсе кайнӑ Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин делегацийӗ те ырларӗ. Ял хуҫалӑх производствипе инноваци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшу уйӑрса пама хатӗр. Правительство ялта пурӑнакансене малашне те тимлесе тӑрӗ. Сывлӑх сыхлавпа вӗрентӳ тытӑмне, спорт объекчӗсене ҫӗнетме укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ уйӑрӗҫ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Элӗк тата Ҫӗрпӳ районӗсенче те пулчӗ, вырӑнти лару-тӑрупа паллашрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Шупашкар хула администрацийӗ пуҫарнӑ «Чӗрӗ уроксем» проект каникул тапхӑрӗнче те чарӑнса лармарӗ. Ҫу кунӗнчи урокра ачасем, паллах, классенче мар, хӑйсене кӑсӑклӑ вырӑнсенче пулаҫҫӗ. Тӗп хулари иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем акӑ завода ҫитсе курчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫӗнӗлле ӗҫлекен предприятие курса тӗлӗнчӗ. Чӗрӗ уроксем проектпа килӗшӳллӗн шкул ачисене республикӑри паллӑ вырӑнсемпе, музейсемпе, палӑксемпе паллаштарнӑччӗ ӗнтӗ. Халӗ вара Шупашкарти пысӑк та вӑйлӑ аталанса пыракан предприятисенче пулӗҫ. Хулари вӗренӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров ҫапла ӑнлантарчӗ. Шкул пӗтерсен ачасем ӑҫта вӗренме каймалли пирки шутлаҫҫӗ. Эпир вара вӗсене хамӑр енчен пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Республикӑри предприятисемпе паллаштарса кунтах ӗҫлеме кӗме пултарнине ӑнлантаратпӑр, терӗ вӑл. Ку вара шкул ачисене малашне кирлӗ професси суйласа илме пулӑшать. Паян пире питӗ килӗшрӗ. Интереслӗ профессисем ҫинче пӗлтӗмӗр. Эпӗ математика урокне юрататӑп, ҫавӑнпа университета вӗренме кӗресшӗн. Ҫапла интереслӗ те усӑллӑ уроксем хулари ытти предприятисенче те пулӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансан вара вӗренӳ планне те кӗрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Шӑматкун Чӑваш Енре спортпа сывлӑх кунӗ иртет. Физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кун республикӑри хуласенчи, ялсенчи спорт керменӗсене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Спорта юратакансем валли массӑллӑ мероприятисем, мастер-классем тата уҫӑ уроксем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кун кӑмӑл пуррисем тӳлевсӗр бассейнра ишме, конькипе ярӑнма, тренажерпа фитнес залӗнче сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Паянхи куна республикӑра 4000 ытла спорт сооруженийӗ ӗҫлет. Вӗсенчен вунпӗршӗ стадион, 736-шӗ спортзал, 67 бассейн, 3000 ытла тренажерпа фитнес залӗсем. Аса илтеретпӗр, республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗсем уйӑхсерен иртеҫҫӗ. Тӳлевсӗр спорт учрежденийӗсем пирки тӗплӗнрех республикӑри спорт министерствин сайтӗнче справочник уйрӑмра пӗлме пултаратӑр. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.